Jo, do wiere mer erëm eng Kéier. Et ass de 15. vum Mount. Mir sinn de 15. Dezember, déi lescht Kéier dëst Joer, wou mer dann zesummen hei de Pokémon TCG History Projet vun Team Lëtzebuerg hei maachen zesummen. Ech begréissen Iech an der Virzäit vu Chrëschtdag. Maache mer nach eppes méi Spezielles. Mir sinn an der néngter Folg. Mir ginn eng Kéier e bësse rëm zréck an den éischte Juli 1999. Et sinn net normal Päck, nee, Topps ass elo mat am Boot. Een Pokémon Topps Serie 1 Pak, dir gesitt hei och déi TV Animation Edition wou mer och mat dobäi hunn, de gudde Pikachu an den Ash Ketchum. Eng Valeur hei vun ëm déi 100 Euro, ech mengen hat ech hat 110 Euro mam ganze Versand, deemools huet dat 2 Dollar kascht, hunn ech bëssen och nogelies. Hei steet och schéin op Däitsch, Sammle alle 90 Topps Pokémon Sammelbilder, die 90 Glanzkarten. Also do hu mer dat bëssen och op, souguer op verschidde Sproochen, da mierkt een dann, dass eppes anescht ass, wann een eng Kéier esou driwwer kuckt, Englesch, Däitsch, Franséisch, Hollännesch, Espagnol, wat hunn ech hei nach, ech mengen et do misst Italienesch sinn an da muss mer schonn hei opmaachen, souguer Portugiesesch, also et ass vun allem eppes dobäi. Ech hoffen eng Kéier de Fokus, voilà, esou ass de Fokus besser, well een hei d'Schrëft ënnen huet, wou een dann och gesäit, et si méisproocheg ganz Geschichten, hei ass vu UK déi ganz Geschicht, et ginn der och wou dann Gott, Got to catch 'em all hei steet. Dir gesitt eng Kéier hei rietse hannerem traditionell déi Kaarten. Mat deem Site, dee mer zesummeschaffen, ginn et do insgesamt 78 Kaarten an zwou Secret Kaarten. Dat heescht, hei ass e bëssen eppes méi méi aneschters, mee et ass dat, wat s de op eBay nach fënns, wann s de Serie eent agëss. Mir hunn och Charakterkaarten hei mat dran an jo, et ass déi éischt Kéier, wou der hei keng Kaarte vu mir presentéiert kritt, wëll ech hunn déi do Päck Ech hu se vläit opgemaach, mee ech hunn déi Kaarte mengen ech souguer, ganz krass gesot, deemools zerrappt. Hei ass ebe Serie One, déi mer opmaachen. Fir 110 Euro ass dat mol viru Chrëschtdag nach eng Kéier vertrietbar. Insgesamt sinn 3 Serien opgelëscht. Topps ass eben en Trading Cards Firma aus Amerika, déi e bësse méi speziell a sou Saache sinn. Vläit kennt deen een oder aner vun iech Topps, wëll Topps huet elo och déi lescht EM, ech mengen et war 2024, jo, d'Europameeschterschaft, hu se do e bëssen en Ditch-Move gemaach. Do war et ëmmer Panini, wéi Panini a wéi en Code souzesoen ewechgehäit ginn. An jo, elo ass Topps dann vläit och och, jo, fir Amerika souwisou déi nächst Weltmeeschterschaft, déi nächst usteet, kann ech mer net virstellen, datt do Panini eppes ze mellen huet, wann dat dann am Let's Make America Great Again ass. Dann ass dat do. Mee wéi gesot, hei ganz schéinen Artwork, do lecker riets Hand ze gesinn. Packméisseg gouf et soss näischt déi Zäit. Artworkméisseg hunn ech just dat eenzegt hei fonnt. An et geet eben hei un, geet vu Bisasam bis dat lescht wat ech hei gelies hu war Galoppa. Et kann awer si mat 90 Kaarten dat e bëssen nach méi anescht ass, soss mir gesinn dat elo hei zesummen. Wéi gesot, déi éischt Kéier wou ech och keng Kaarten am Viraus ka presentéieren an et wäert elo leider Gottes méi heefeg an Zukunft virkommen, well mer einfach Päck opmaachen déi ech als Kand net all ze oft opgemaach hunn an ech soen iech éierlech, wann ech ee Pak scho fir 100 Euro opmaachen, da maachen ech net nach en zweete Pak op, wou ech iech da Kaarte presentéieren. Dee Projet ass elo bäi der néngter Folg. Wann ech hei zesummerechnen, si mer scho bal bei 1.000 Euro, wou mer hei ausginn hu fir dee ganze Projet, wann net souguer nach méi. Ech misst da mol eng Kéier zesummerechnen, wann ech d'Video nach schneiden an e klenge Listing nach preparéiere fir vum Enn vum Projet, wou ech dat dann eng Kéier iech lancéieren. Mä bon, 3, 4 Minutten Intro, ech géif soen, ech hunn e Pak laang genuch hei Gequält an da maache mer dat mol gemittlech hei op. Also do kucke mer dann wat dat hei elo gëtt. Dat geet och ganz smooth op a mir gesi schonn hei mir hunn eng speziell Kaart. Also e Pak aus dem Joer 1999 hu mer da elo zesummen kucken. Ech weess elo just net wéi dat do geet. Voilà, hei gesi mer dann, dir mierkt och, ech mierken och se pechen uneneen, dat ass eng ganz aner Qualitéit. Hei mer dann eng Kéier de 74, de Geodude, dat gëtt dann zesummegebastelt, de ganzen Artwork. Op der anerer Säit hu mer dann eng Kéier Pokémon, vläit de Movie oder sou, en Aerodactyl, wou mer hei drop hunn, also ganz, ganz witzeg gemeet. Dann, kucke mer eng Kéier hei, dann hu mer nach de Geodude, also do gesitt der eng Kéier, wéi déi Kaarten opgebaut sinn. Hei ass eben dann esou wéi d'Pokédex, Description, Geodude is a normal found in fields and mountains, people often mistake them for boulders. Often stepping on, jo, Steen ka geféierlech sinn, or tripping over them. In the world of Pokémon gyms and training they are failures, they are failures and then are master, and then they are masters. Also fir d'éischt verréieren se an da si se mam Brock is, Brock is a real master. Also och un de Rocco e bëssen hei eng Hommage, well den, hien huet eben Och hei gesitt der First Appearance Episode 5, dat heescht dat ass einfach alles och vum Anime gewidmet an och hei ganz witzeg Who's that Pokémon, wat ech muss eng Kéier e bëssen de Fokus vläit remaachen, Who's that Pokémon, it's Pikachu, also dat huet sech scho ganz witzeg gemeet. Hu mer elo déi éischt Kaart hei zesumme gezunn, respektiv déi zweet a mir hu hei och ganz witzeg schonn. Déi do Kollektioun dann zesummen. Dann, scho gespoilert, hei gesi mer et dann, e schéine Beedrill, dee mëttlerweil och mat de Mega-Evolutiounen gemeet ass. Ech kéint elo alles hei virliesen. Dir gesitt och wéini déi éischt Episoden dobäi komm ass, Challenge of the Samurai, dat war de Safcon géint Safcon Battle, wou dat och dra war. Do war se déi éischt Kéier, wou se och de Safcon geklaut hunn. Also dir mierkt och wéi witzeg dat mam Anime alles zesummenhänkt an Ech hat eng Diskussioun deemools mat Leit, déi sinn zwar mëttlerweil am ITL, déi waren deemools am Orga-Grupp, mee do hu mer eben diskutéiert, solle mer et maachen? An ech hu mech awer elo decidéiert, well dat eng Hommage u de ganzen Anime ass, deen ech och iwwregens heiansdo nach kucken, wa e bëssen Zäit a Loscht do ass. Mee eng Zäit hautzedaags huet een och net méi, och an der Virchrëschtdagszäit. De Beedrill hei d'Nummer 15. Dann de Weepinband, also de Sarcenia, dee mer hei dann kucken. Ultrigari ass et, pardon, op Däitsch. Hei ass en am gaang ze katzen, op Lëtzebuergesch gesot. Hien och eng Kéier mam Hard Knocks, School of Hard Knocks, wou en déi éischt Kéier an der zéngter Episod erauskënnt, wou d'Misty säi Léiergeld gëtt an déi ganz Geschicht eben do. Mee och do gesitt der d'Nummeren a mir sinn och nach wierklech hei an der éischter vum Pokédex dobäi. Sou, an dann hu mer hei erëm en Artwork. Den Gary Oak, dat heescht den jo Kolleg ass mat dobäi an hei gesi mer dann wahrscheinlech, kann een dat herno zesummebastelen, mee dofir misse mer méi Kaarte sammelen an dofir wäert ech net vill maachen, mee de Gary, de Blau oder de Rot an de Spiller huet dat a keen Text, mee hei gesi mer och d'Mizi, d'Misty, do wollt ech Mizi soen, pardon, nee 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 net d'Fraendéngens hei elo, d'Mauzi, do ass d'Mauzi, do ass d'Misty, M&M zesumme gemaach vu Kanu hei. Do misst dann en Dragoran sinn oder vläit en Glutexo. An dann hu mer hei nach den James mat schéine Bass. Mierkt och wéi Anime-anekdotesch ass an scho laang mer déi do eng Kéier sou beieneen ze hunn. Dann hei déi nächst Kaart, den Squirtle, den Shiggy, Number 7, Lucky 7, déi mer hei zesumme gezunn hunn. Hei och ganz witzeg, Here comes the Squirtle Squad. Also dat ass wierklech eng schéin Anekdot an et freet mech wierklech, datt mer dat do elo beienee gezunn hunn. Déi do Folg hunn ech sou gefeiert mat de Brëller wou se do Feierlëscher waren. Ganz ganz schéin Momenter, also ass wierklech Kandheet pur fir mech, grad wou ech mat iech dat zesummen opmaachen. Dann maache mer hei virun. Uh, do gesi mer schonn d'Holo-Kaart, do hu mer scho Spoiler kritt, muss ech déi erëm séier ëmdréinen. Et ginn insgesamt, wéi mer jo gesinn, dann si mer bäi, wat hu mer elo hei, siwe Kaarte, jo dat stëmmt och, do plus eng Foil-Kaart. De Pharaoh, also den Ibitak, och eng Kéier mat dobäi, wou mer och hei en Text erëm gesinn. An do steet dann witzegerweis First appearance, Ash has not yet encountered a Fearow. Also da gesi mer och wéi witzeg dat gemeet ginn ass. Déi hat nach guer keen Optrëtt am am Anime déi Zäit. Mir sinn am Joer 1990, wou dat Ganzt eben an wou dat eben erauskomm ass. An dat ass ganz witzeg gemeet. Do huet e mol nach keng Appearance gehat. An dann hei hutt der schonn d'Foil gesinn, eng eng sëlwereg Holo-Kaart, den Raticate. Am Holo huet e bësse gelidde leider Gottes, och scho mat der Zäit, mee bon déi Kaarte sinn hei ja 6, wat hu mer elo, jo 26 Joer al plus minus, ne, nächst Joer ginn et 30 Joer Pokémon, wëll se a Japan och do erauskomm sinn 96, what decade an Episode 5 ass deen heiten, der Saint Anne. Battle Around in the Saint Anne, also um Boot vun déi éischt Kéier dann zu Virschäi komm ass, mir hei ëmmer e schéinen Holo-Effekt. Präislech kucken ech eng Kéier elo anzeblenden, mee hei gesitt der eben d'Kaarten. Dat si méi speziell Kaarten, et si elo net déi traditionell déi mer hunn. Ech probéiere mol eng Kéier am Geck, geet dat iwwerhaapt mat de Sleeves? Theoretesch misst ech jo dat do och asleeven. Ech huele mol meng normal Sleeve elo eraus, mee ech mengen dat geet sou just net op. Ech probéieren einfach, da gesitt der dat do. Oh dach, geet, geet op, geet perfekt op. Also Voilà, e klenge Pak. Ähm, jo, Spoiler Alert, d'nächst Kéier geet da viru mat der, mat der Serie 2. Äh, mir hunn elo vu Bisasam bis Galoppa, ech mengen dat geet bis bal 78 och wat de Pokédex ugeet, zesumme gemeet. Äh, déi néngt Folg war dat hei elo viru Chrëschtdag, déi néngt Episod. Insgesamt eng Kéier un iech en décke Merci, mir si bal schonn iwwer 175 Opriff bei deem ganze Projet, wat ech ni gerechent hat, datt dat esou e Succès gëtt. Ech mierken eben, vläit de Mount selwer geet vill net gekuckt, mee am Nachhinein, wann d'Leit och heiansdo Zäit a Bock hunn. Ech ginn och aus dem Ausland mëttlerweil schonn ugeschriwwen, datt de Projet mega gäil wier, mega gutt wier. An mir hu mol nach net richteg dat Ganzt, eng Pub offiziell richteg gemeet. Mir maache just ëmmer heiansdo Social Media Posten. Dat ass och schonn e Succès. Mee nächst Joer gëtt batter fir mech. Déi éischt zwee Méint packe mer dat nach iergendswéis an dann wäert dat awer e bësse méi sauer ginn, wat d'Generatioun 2 eben ugeet. Mee wa mer elo kucken, mir hunn dat hei 9 Méint elo schonn duerchgezunn, 9 Méint hei am Land, dat heescht, mir hu scho méi erreecht wéi anerer. Ëmmer e Meme, den Eric kennt et, wollt eng Kéier bei Tell Leit e Let's Play maachen an sinn emol net méi duerch de Vertania City Bësch rauskrut, wou de Beedrill eben drop war. Voilà, ech sleeven déi nach an, e klengen Ofschloss fir d'Joer 2025, bësse méi gemittlech dat Ganzt. E flotte Pak, bëssen Anekdot mam Anime iech eng Kéier elo presentéiert am Mëtt vum Mount. Wann der wierklech eng Kéier bëssen Zäit hutt oder et geet iech net sou gutt, kuckt iech einfach op rtl Plus hunn ech zum Beispill déi ganz Anime-Geschichten un, mam Oak an Gary Oak a wéi se all heeschen. Den Dezember war dat hei. Ech soen iech décke Merci fir d'Nokucken. Ech wënschen iech op dëser Plaz aus dësem Projet hier schéi Feierdeeg an och e gudde Rutsch an d'nächst Joer. Mir gesinn eis dann de 15 Januar mat der Serie 2 an jo, maacht net ze vill Party hei wéi de Shiggy mam Brëll, ne? Merci fir är Support, Merci fir är Loyalitéit. Bis d'nächst Kéier. Thumbs ups, Thumbs down, Winke winke. Bis d'nächst Joer. Ciao ciao.